Diretso. Diretso, diretso. Sige, ire. Ayan na. Mahaba, mami. Sige po, sige. 1, 2, 3, 4. Diretso po. Diretso pa, mami. Diretso. Sige na. Hinga mo na malalim. Hinga ng dahan-dahan. Push. Yun. Diretso pa. Sige na Diretso. po. Tuloy. Sige lang, mami. Sige. Ire, eto na. Buka ka. Sige. Diretso mo na, mami. Ito na ulo. Sige, ire. Ano ng bed mo yan? Isang mahaba. Pigil muna. Pigil. Isang mahaba. Push. Sige, diretso, mami. I-ire mo na. Sige. Ano siya? Push. Mami, i-ire mo. 3. So, 1, 2, 3, push. Gigil. Sige, ayan. Very good. Sige. Diretso. Ire pa, mami. 1, 2, 3, push. Sige pa, mami. Ire. Hindi naman ire mo. Sige, diretso. Ire mo pa. Yun. Kundi pa. Ganon. Stuck na. Hala ka din naman. Baby out. Yan na. Hi. Congrats. Baby out. Baby out. Baby boy. It's a baby boy. Sinistak. May love si mommy.